M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Wokondedwa womvera, ndikulandireni ku programu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye lero Lachitatu pa 30 July 2025. Mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Eksodo mutu 34 ndime ya 29 mpaka na 35. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Helen Banda kuchokera ku St Augustine Mtengo wa Nthenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera mutu 13 ndime ya 44 mpaka na 46. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikabuma achipani cha St Patrick's Missionary Society kuchokera ku Our Lady of Immaculate Conception Parish mu Diocese ya Tete mdziko la Brazil. Mawu oyamba a m'Malemba Oyera. Mawu a m'buku la Eksodo. Pamene Mose adatsika phiri la Sinai, atanyamula miyala iwiri ya umboni ija, sadadziwe kuti nkhope yake njowala chifukwa cholankhula ndi Chauta. Aaroni ndi anthu onse aja atayang'ana Mose, adaona kuti nkhope yake njowala. Ndipo adachita mantha osafuna kumuyandikira. Koma Mose adawayitana, ndipo Aaroni pamodzi ndi atsogoleri a Israeli aja atabwera kwa iye, Moseyo adayamba kulankhula nawo. Pambuyo pake Aisraeli onse adasendera pafupi, ndipo Mose adawapatsa malamulo onse amene Chauta adamuwuza ku phiri la Sinai lija. Mose atamaliza kulankhula nawo, adadziphimba kumaso. Nthawi zonse Moseyo ankati akalowa m'chihema kukalankhula ndi Chauta, ankachotsa nsalu yophimba kumaso ija mpaka atatuluka. Tsono atatuluka, ankawuza Aisraeli aja zonse zimene Chauta wamulamula kuti anene. Ndipo anthuwo ankaona kuti nkhope yake njowala, koma Moseyo ankadziphimba kumaso mpaka nthawi ina yakuti apitenso kukalankhula ndi Chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Ufumu wakumwamba uli ngati chuma chobisika m'munda. Munthu wina atachitumba amachibisanso. Kenaka mokondwa amakagulitsa zonse zimene ali nazo nkukagula munda uja. Ndiponso ufumu wakumwamba uli ngati munthu wamalonda wonka nafunafuna ngale zokongola zamtengo wapatali. Atapeza ngale imodzi ya mtengo wapatali kwambiri, amagulitsa zonse zimene ali nazo nkukagula ngale ija. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu mawu athu oyamba alero tikuona Mose akuoneka wosinthika komanso wowala pamene adayanjana ndi Mulungu, pamene adakumana ndi Mulungu. Izi zikutionesa nafenso kuti tikhale anthu woyanjana ndi Mulungu, chifukwa tikayanjana ndi Mulungu, tikakhala pa ubale wabwino ndi Mulungu, moyo wathu umasinthika. Zochita zathu zimasinthika ndipo timakhala anthu owala amene timatha kuwalira kapena kuwunikira anthu ena. Koma chinthu chimene tingathe kuzifunsa pa tsiku la lero ife tonse kuti tisinkhesinkhe kuti nchakuti, kodi chinthu chimene ife chimatisintha m'moyo mwathu ndi chani? Mose akutha kusinthidwa pamene akuyanjana ndi Mulungu ndipo maonekedwe ake akuoneka wosinthika chifukwa akuoneka wowala. Kodi chinthu chimene ife chimatiwalisa m'moyo mwathu ndi chani? Lero tikupemphedwa kuzindikira kuti Mulungu ndiye chuma chathu. Mulungu ndiye ndi amene angathe kutisintha ife. Ngati tili anthu achimwemwe, tikuona kuti chimwemwe chathu chikhale kwa Mulungu. Ngati tili anthu owala, kuwala kwathu kufunika kuoneke mwa Mulungu. Chuma chathu chikhale kwa Mulungu ndipo zathu zonse zikhale mwa Mulungu. Koma nthawi zina pamwathu wa tsiku ndi tsiku, zinthu zimene ife zimatiwalisa sizikhala zinthu zochokera kwa Mulungu. Olo chimwemwe chimene ife timachipeza m'moyo mwathu, zinthu zimene zimabweretsa chimwemwe m'moyo mwathu sizimakhala zinthu zimene zimakhala zochokera kwa Mulungu. Lero tikupemphedwa kusintha. Ngati chimwemwe chathu sichili chochokera kwa Mulungu, zinthu zimene ife timadyadira m'moyo mwathu sizili zochokera kwa Mulungu, tikuyenera kusintha mayendedwe athu ndi zochita zathu kuti mwa Mulungu ndi momwe ife mukhale chimwemwe chathu chenicheni. Kuwala kwathu kukhale kuchokera kwa Mulungu, kuti zinthu zimene zimatiwalisa m'moyo mwathu zikhale zochokera kwa Mulungu. Nchifukwa chake mu uthenga wathu wa lero tikupasidwa fanizo limene munthu wina akusakira chuma, akupeza chuma chobisika. Chuma chobisika chimenechi iye chikupezeka kwa Mulungu. Kodi ife chuma chathu chobisika chili kwa yani? Ngati ife tikuperewedwa m'moyo mwathu, kodi timakasakira kuti chuma chathu olo zinthu zimene zimaperewera m'moyo mwathu? Nthawi zambiri malo amene ife timasakira zinthu zimene ife tikusowekera m'moyo mwathu amakhala malo osayenera, chifukwa sitizindikira kuti kwa Mulungu ndiye tingathe kupeza zonse. Olo ngati ife tili ndi nkhawa, nthawi zambiri sitowera kwa Mulungu kukapeza mayankho a nkhawa zathu. Lero tikupemphedwa kuzindikira kuti mwa Mulungu ndiye kuli chuma chenicheni. Kwa Mulungu ndiye kuli chimwemwe chenicheni. Ndi chifukwa chake munda umene tikupasidwa mu fanizo la lero, munda umene ukuyenera kuti kukhala Mulungu amene, olo malo amene ife timakhalamo kuti ngati m'matchalichi mwathu, ukhale munda weniweni umene ife tiziwe kuti ndi munda wamtengo wapatali umene zonse zimene ife timasowa m'moyo mwathu zimatha kupezeka. Choncho tikupemphera kuti tizindikire kuti m'matchalichi mwathu, malo amene ife timayanjanamo ngati Akhristu, akhale malo oyenera momwe muli chuma chathu chobisika. Tikazindikira zimenezi, ife tizalowera m'matchalichi mwathu, malo oyera osiyanasiyana kukasakira chuma chobisika chimenechi. Tizagulisa zonse zimene ife tili nazo, kuzindikira kuti tikalowera kwa Mulungu, tikayanjana ndi Mulungu, chuma chobisika chimenechi tidzachipeza ndipo chidzatibweresera chimwemwe chachikulu m'moyo mwathu, ndipo ife tidzawala kopambana nkuwalira anthu ena. Tsiku la lero tipemphere makamaka ife amene tili okhumudwa m'moyo mwathu, tili ndi zoperewera zambiri m'moyo mwathu. Tizindikire kuti malo oyenera amene ife tingathe kupeza zosowekera m'moyo mwathu ndi kumene Mulungu amatha kupezeka, kumene Mulungu alipo. Ife tili ndi matchalichi osiyanasiyana amene amamangidwa kuti ife tikathe kuyanjana ndi Mulungu, tikathe kupeza zaulere zambiri zimene Mulungu ali nazo, zimene amafuna kutipasa ife. Koma nthawi zina timasakira zaulere za Mulungu olo zaulere zimene ife timatha kuzifuna m'moyo mwathu, malo amene asali oyenera. Choncho mphamvu zathu zimathera pa zinthu za dziko lino lapansi, pa zinthu zimene sizitha kuzibweresera ife chimwemwe choyenera. Lero tipemphere kuti Mulungu atithandize kuti tizindikire kuti malo oyenera amene ife tingathe kupezamo chuma chobisika Ndi malo oyera amene Mulungu amapezekamo chifukwa Mulungu ndiye mlengi wa zinthu zonse. Koma nthawi zambiri timasakira zinthu zimene ife tikusowa m'moyo mwathu malo amene asali oyenera, malo amene Mulungu satha kupezekamo. Choncho ife timataya chuma chathu chimene tili nacho chochepa kale kufuna kupeza chuma chambiri malo amene asali oyenera. Mulungu satipasa ma condition osiyanasiyana kuti tipeze zaulere zimene ife timazisowa m'moyo mwathu, zimene ife timazifuna m'moyo mwathu. Chimene Mulungu amafuna mwa ife nchikhulupiriro kwa ife. Chachikulu pa tsiku lalero nkuzifunsa kuti kodi ife timalowera kuti? Tikuyenera kuti tisinthe njira imene ife tikufunika kulowerako kuti tipeze zinthu zimene ife timazisowa m'moyo mwathu. Chuma chobisika chimene ife tikuchifuna m'moyo mwathu, tilowere kwa Mulungu. Mulungu ali nkuthekera kutipasa zonse zimene ife timatha kusowa. Koma chachikulu chimene Mulungu amafuna mwa ife kuti tizindikire kuti Iye ndiye mlengi wa zonse, Iye ndi amene amatipasa zonse. Chachikulu nchakuti tilowere kwa Iye ndi kuzindikira ukulu komanso mphamvu imene Iye ali nayo. Tipemphere kuti tisakhale anthu achikunja amene timasakira zinthu zosowa m'moyo mwathu malo amene asali oyenera. Zonse zimene ife timasakira m'moyo mwathu tikufunika tizipeze kwa Mulungu, tisakire kwa Mulungu. Tikasakira kwa Mulungu mwachikhulupiriro, Iye adzatikhuthulira madalitso ochuluka ndipo zimene ife tidzazipeza mwa Mulungu zidzatithandiza ife kuzigwiritsa ntchito bwino kuti tiwalire ena, kuti tiunikire ena. Choncho zidzabweretsa chimwemwe kwa ife ndipo chimwemwe chimene chidzasefukira ndipo ife tidzawalira ena ndi kubweretsanso chimwemwe kwa anthu amene adzathe kuona zabwino zimene ife tili nazo kuti ife tikagawana nawo zidzasonyeza chikondi cha Mulungu komanso ubwino wa Mulungu komanso ukulu wa Mulungu pakati pathu. Tipemphere kuti tigwiritse bwino ntchito zinthu zimene ife tili nazo koma makamaka chikhulupiriro chathu chitithandize ife kulowera kwa Mulungu nthawi zonse pamene ife tikusowekera zinthu, pamene tikufuna zinthu chifukwa mwa Mulungu ndiye ndi momwe muli chuma chathu. Chifukwa kumene kuli chuma chathu nkumene kumakhala mtima wathu. Tiyeni tizikhuthule tonse kuti mitima yathu ikhale kwa Mulungu chifukwa zathu zonse zili kwa Mulungu ndipo zimene ife tili ndiye Mulungu amene chifukwa ife ndifenso zolengedwa za Mulungu. Amen.